Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Социаллӑ тӳлевсене индексацилеҫҫӗ, вӗренӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетеҫҫӗ тата ытти те. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче хыснана улшӑнусем кӗртес проектсене пӑхса тухрӗҫ. 100 миллион тенкӗ хыснара пур. Чӑваш Республикинче 40 шыв пашнине ҫӗнетме планлаҫҫӗ. Вӑйӑ урлӑ ачасем тишкерме вӗренеҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗччен ҫӗршыври шкулсенче цифра урокӗ пырать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче кӑҫалхи тата 2025-мӗш ҫулччен йышӑннӑ бюджет документне улшӑнусем кӗртес проектсене пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут ӗҫе кӗртмелли хысна пайӗ 90 миллиард тенкӗпе танлашӗ. Ку 2019-мӗш ҫулхинчен 35 миллиард тенкӗ ытларах. Финанс документне улшӑнусем кӗртсен 7 миллиард тенкӗлӗх пысӑкланать республика хысни. Пӗтӗмӗшле вӑл кӑҫал 82 миллиард тенкӗ ытларах пулӗ. Социаллӑ тӳлевсене индексацилеме, вӗренӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетме тата ытти тытӑм валли самай улшӑну кӗртме палӑртнӑ. Уйрӑмах вӗсем наци экономикипе ҫыхӑннӑ. Ку енпе 4 миллиард тенкӗ ытла хушма укҫа пӑхса хӑварнӑ. 860 миллион тенкӗне яхӑн ҫиелтен тата пӑхса хӑварнӑ. Пирӗн отрасле пулӑшас тесен и пур-и вара паянхи куна пирӗн бюджет 3 миллиард та 455 миллионпа танлашать. Кӗсене пӑхса кунта ӗнтӗ техника илсен пӗлетпӗр виҫҫӗмӗш ҫул тӑкакӗсене патшалӑх саплаштарать. Ҫу туса илекен культурӑсем тӑвакансем валли 162 миллион тенкӗ хушса панӑ. Унсӑр пуҫне Самозанятыйсем валли те пӗрӗпӗр тоже иккӗмӗш ҫул ку программа ӗҫлесе пырать. Тепӗр 126 миллион тенкӗ хушса панӑ. Кӑҫал виҫене илнӗшӗн, качакасем илнӗшӗн саплаштарса паратчӗҫ. Кӑҫалтан пуҫласа тата сурӑхсем кӗртсе хӑварнӑ. Кӑҫал хӑмла тантарас пирки республика пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттерме палӑртнӑ. Симӗс ылтӑн лаптӑкне пысӑклатма ҫамрӑк хунавсем кирлӗ. Ун пахалӑхне тӗрӗслеме вара республикӑра лабораторисем хута яма укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче тӑлӑх ачасене, нумай пепкеллӗ ҫемьесене уйӑрнӑ укҫа тата нумайланӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу ӳссех пырать кашни ҫулах. Хальхи куна ӗнтӗ пирӗн пӗлтӗр бюджета пӑхса хӑварнӑ чухне 65 нумай ачаллӑ ҫын, пилӗк ытла е ытла ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу пама 330 миллион пӑхса хӑварнӑ пулнӑ. Халӗ ӗнтӗ ҫак ҫемьесем ҫумне тепӗр 58 ҫемье, ултӑ тата ытларах ача ӳстерекен ҫемьесене тата пулӑшу илме 333 миллион пӑхса хӑварчӗҫ. Республикӑра кӑҫал тӗрлӗ культура ҫурчӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫӗршыв шайӗнчи проектсене те хатӗрленеҫҫӗ. Республикӑра кӑҫал тӑватӑ музейра, районсенче, районсенчи хуласенче вырнаҫнӑ музейсенче ӗҫ ирттерме палӑртнӑ. Федераци бюджетӗнчен нацпроект культура енчен пире укҫа уйӑрса панӑ. Республика енчен те ҫав ӗҫе вӗҫне тухма пире бюджетра укҫа уйӑрса панӑ. Алатырти музейре ҫӗнӗ экспозици тултарма, унсӑр пуҫне Наци музейӗнче ҫӗнӗ экспозици Куславкка районӗнчи мемориальный комплекс уҫнӑ ҫӗртре ҫӗнӗ музей уҫма тата Янтиковӑра тата Канашра вырнаҫнӑ музейсене тӗп ремонт ирттерме укҫа уйӑрса панӑ. Кӑҫал эпир культура институтӗнче креативный индустри шкулне уҫмалла. Август уйӑхӗнче эпир хамӑр патне регионсене чӗнетпӗр. Хӑйсен тӗрленӗ карттисемпе вӑл фестиваль ирттерме те Бюджетра пире валли укҫа уйӑрса панӑ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ пӗлтерӗшлӗ финанс документне малалла республикӑри парламентарисен черетлӗ сессире тишкермелле. Вӑл пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче иртет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Борис Андреев, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енри шыв пашнисенчен нумайӑшӗ 70-мӗш, 80-мӗш ҫулсенче тунисемех. Вӗсене тӗпрен юсама тахҫанах вӑхӑт ҫитнӗ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре ҫак ыйтупа ҫине тӑрса ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Шыв пашнисене ҫӗнетме кӑҫал хыснара 100 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫак кунсенче ӑҫта юсав иртмеллине палӑртнӑ. Чӑваш Республикинче ку ҫул 40 шыв пашнине ҫӗнетме планлаҫҫӗ. Ку енпе конкурс иртнӗ. Укҫапа 5 муниципалитета тивӗҫтереҫҫӗ. Элӗк, Куславкка, Красноармейски, Муркаш тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсем. Нухратӑн пысӑк пайӗ 49 миллион тенке яхӑн Ҫӗрпӳсене тивӗҫет. Ку енпе кӑҫал тата та конкурс иртмелле. Строительствӑпа архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хаклашу хыҫҫӑн перекетленнӗ укҫана тата пӗрремӗш конкурсран саппас юлнӑ нухрата шута илсе миҫе шыв пашнине юсассине палӑртаҫҫӗ. Кашни ҫынна тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Урпаш салинче сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн ҫӗнӗ уйрӑмӗ хута кайрӗ. Вӑл 11 ялта пурӑнакан ҫынна йышӑнӗ. Ҫӗнӗ сыватмӑша пӗрремӗш пациентсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Урпаш ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансен пысӑк уяв. Кунта пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн ҫӗнӗ уйрӑмӗ уҫӑлать-ҫке. Ҫак пӗлтерӗшлӗ саманта ҫывхартас тесе ял халӑхӗ те самай тӑрӑшнӑ. Кунта эпир хамӑр юпанскисем это бошнинство нумайӑшӗ тӑрӑшса тӑрӑшса палӑртассӑн. Ну, хамӑршӑн веҫ тӑрӑшрӑмӑр. Сӳтсе веҫ кашни кун веҫ сӳтсе веҫ майлаштартӑмӑр. Условисем лайӑх туса парчӗҫ. Ну, переобещали, ҫӗнӗ машина тоже обещать турӗҫ, конечно. 2021 ҫулта ҫурла уйӑхӗнче Урпаш салинчи Кивӗ сыватмӑшӑн ҫуртне пӑснӑ. Ӑна авариллӗ тесе йышӑннӑ пулнӑ. Халӗ унӑн вырӑнӗнче ҫӗнӗ кермен тейӗн. Ҫакӑнпа Галина Терентьева та килӗшет. Вӑл хӑй те 35 ҫул ытла ҫак сыватмӑшра ӗҫленӗ. Малтанхипе хальхине танлаштарсан ҫӗрпе пӗлӗт евӗрех, палӑртать вӑл. Мӗн пур ҫӗнни пурте пирӗн больницӑра халь. Питӗ аван. Татах калас килет, врачӗ ҫинчен, медработникӗсем ҫинчен пурте вӗсем нумай ҫул ӗҫлекен ҫынсем, хамӑр тӑрӑхри ҫынсем, таҫтан килнӗ ҫынсем мар, ҫыннисене пӗлеҫҫӗ, чирӗсене те пурне те пӗлеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн уйрӑмӗ ҫывӑхри ялсенчи 1500 ытла ҫынна йышӑнмалла. Эппин халӗ сывлӑха тӗрӗслеттерме инҫе каймалла мар. Врач кабинечӗ, врач умӗн кӗмелли кабинечӗ, унта давлени виҫеҫҫӗ, антропометрический теҫҫӗ, даннӑйсене теҫ, вес, миҫе виҫни, мӗн чуль виҫни, рост, процедурный кабинетсем, палата икӗ ҫын валли халӗ килсе лечить тума. Вӑл стационар пекех вӑл. Йышӗнче килеҫ те назначенипе, врач назначенипе лечение илсе кӑтартса хыҫҫӑн киле каяҫ. Сыватмӑша хальхи йышши оборудованисемпе тивӗҫтернӗ. Сусӑрсене те килсе ҫӳреме меллӗ пултӑр тесе хушма хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Эпир кунта хамӑрах кардиограмма снимать тӑватпӑр, внутриглазное давление виҫетпӗр тата ытти тӗслӗ процедурӑсем те тӑватпӑр. Острота зрения пӑхӑратпӑр кунта пир. Вот. Унсӑр пуҫне юн илетпӗр кунта, кунтах прививкӑсем тӑватпӑр. Таста уншӑн ядерна тӗп больницӑна кайса ҫӳремелле мар. Ҫавӑн пек таса та ҫутӑ больница вӑл хӑйне тӗссӗн ҫынна сыватма пулӑшать. Хӑй ҫынна ҫавӑн пек кӑмӑл парать, хавхалантарать. Пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн уйрӑмне медицинӑн ансӑр специалисчӗсем те килсе ҫӳрӗҫ. Ҫавӑнпа та хӑтлӑ та меллӗ сыватмӑшра пациентсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене те тивӗҫтерме май пулӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Республикӑра пурӑнакансем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене хастаррӑн пулӑшаҫҫӗ. Ҫакна Чӑваш Енӗн Пӗрле аталану фончӗ укҫапа тулни те ҫирӗплетет. Отдел Финстрой тата Акконд пӗрлешӳсем миллионшар тенкӗ куҫарнӑ. Искра машина тӑвакансен конструктор бюровӗ вӗсенчен те икӗ хут ытларах та Пӗрле фонда укҫа куҫарнӑ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышӗ ӳссех пырать. Квадрокоптерсем, тепловизорсем, рацисем, бинокльсем, металл хурамалли хатӗрсем, автомашинӑсем, апат-ҫимӗҫ, тумтир тата ытти те. Пӗрле фонд урлӑ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем патне халиччен нумай япала ҫитернӗ. Ҫак эрнере ентеш-салтаксем тата квадрокоптер спутник интернечӗн комплектне илчӗҫ. Благодарим жителей Чувашской Республики за большой вклад в общую борьбу с нацизмом. Большое вам спасибо. Ҫавӑн пекех ку эрнере Вита аптека ӗҫченӗсем юн юхнине чаракан жгут, суран ҫыхмалли материалсем пӗрле фонда панӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсене салтаксем патне илсе ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Пӗр шухӑшлӑ пулсан пӗрле ӗҫлесен кӑна пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулать. Ентеш-салтаксене пулӑшу халӗ те кирлӗ. Ырӑ пуҫарӑва Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫын хутшӑнма пултарать. Укҫа-тенке экран ҫинчи расчетлӑ счетпа е QR-кодпа комиссисӗр тӳлеме пулать. Вӗренекенсем усламри кӑтартусене тишкерме хӑнӑхаҫҫӗ, программа тума вӗренеҫҫӗ. Цифра урокӗ ҫакна тума май парать. Нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗччен ҫӗршыври шкулсенче ку енпе уроксем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен те аякра тӑрса юлмарӗ. Шупашкарти пӗрремӗш гимназире цифра урокӗ пулчӗ. Ку урок ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Тавар мӗнле сутӑннине тӗпчемелле. Ӑна камсем-камсем туянма пултарнине пӑхмалла. Паллах, тавара сутмалли вырӑнсене палӑртмалла. Ҫапла вӑйӑ урлӑ ачасем тишкерме вӗренеҫҫӗ. Йывӑр мар, ӗҫсене ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлама пулать. Кирлӗ информаци чылай. Ҫапла палӑртаҫҫӗ вӗренекенсем. Цифра урокне Чӑваш Енри цифра министрӗ Михаил Степанов та хутшӑнчӗ. Михаил Владимирович хальхи саманара цифра чӗлхине пӗлни, ҫӗнӗ технологисене алла илни пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче гимназире IT-класс уҫӑлнӑ. Унта ҫамрӑксем программировани мелӗсене ӑса хываҫҫӗ, тӗрлӗ приложенипе ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Пирӗн гимнази «Код будущего» федераци проектӗнче хутшӑнать. Шкулта IT тата инженери класӗсем тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ачасем программированине тишкерме питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак кунсенче гимнази урӑх цифра проектра хутшӑнать. Пысӑк калӑпӑшлӑ информацисене питӗ тишкереҫҫӗ. Манӑн хамӑн та пиллӗкмӗш А класс, инженер класӗ. Программирование питӗ юратсах вӗренеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Цифра урокӗ шкулсенче пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗччен иртмелле. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Сергей Емельянов. Калавсен, сценарисен тата шухӑшсен конкурсӗ. Раҫҫейре фильм ӳкерме тивӗҫлӗ истори ӑмӑрту иртет. Унта 12-18 ҫулти ҫамрӑксен ӗҫӗсене йышӑнаҫҫӗ. Ӑмӑрту «Творчество и творческое проявление жизни» тата «Россия. Открытый код» номинацисемпе иртет. Унта хутшӑнас текенсен пултарулӑх темипе ҫыхӑнтарса калав, сценари е шухӑшсен пуххине шӑрҫаламалла. Ҫавӑн пекех ҫамрӑк авторсене пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса, истори астӑвӑмӗсене тӗпе хурса ӑрусен хирӗҫтӑрӑвне тишкерме тата ӑна ӑнӑҫлӑ пӗтермелли мелсем тавра шухӑшлӑ ӗҫлеме ыйтаҫҫӗ. Конкурс тӗллевӗ ҫитӗнекен ӑру хушшинче пултаруллӑ сценаристсене шыраса тупасси. Ӗҫсене пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Тӗплӗнрех «Зеркало будущего» пӑнчӑ РФ сайтра пӗлме пулать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.